Сывлӑх сунатпӑр сире хаклӑ тӑванӑмӑрсем пурне те ӑшӑ салам эфирта эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ юратнӑран концерт. Пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Пирӗн кӗмӗлтен те ҫутӑ, ылтӑнран та хаклӑ аннемӗр. Асанне, кукама Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Тури Ҫӗрпӳкасси ялӗнче пурӑнакан Полина Кузьминична Осипова утӑ уйӑхӗн 21-мӗшӗнче хӑйӗн 70 ҫулхи сумлӑ юбилейне паллӑ тӑвать. Ҫак юбилейпе эпир ӑна чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Анне 1951 ҫулта Етӗрне районӗнчи Хупахушкӑнь ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Хучаш шкулӗнче вунӑ класс вӗренсе тухсан Киров облаҫне тӑван кил ҫуртне ҫӗклеме вӑрман касма тухса каять. Каярахпа Шупашкар хулинче счетовод бухгалтер шкулне пӗтерсен тӑван яла таврӑнса колхоза ӗҫе вырнаҫать. 1972 ҫулта Хӗрлӗ Чутай каччипе паллашса ҫемье ҫавӑрнӑ, пилӗк хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратнӑ. Шел, пирӗн атте 1996 ҫулта вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗ. Анне ачисемпе пӗчченех тӑрса юлчӗ. Ҫапах та нихӑҫан та алне усман вӑл. Пире ачисене ура ҫине тӑратма тӑрӑшнӑ, пӗлӳ панӑ. Мӗн канӑва тухичченех фермӑра ӗҫленӗ, ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. Халь эпир пурте ҫемьеллӗ. Анне килӗнче ывӑлӗпе, кинӗпе тата виҫӗ мӑнукӗпе савӑнса пурӑнать. Аннеҫӗм, эпир сана пурнӑҫӑн тӗп ҫути ҫине тӑма пулӑшнӑшӑн тав тӑватпӑр, ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр, уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, инҫе ҫул евӗр ӗмӗр, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей, тус-тӑвансемпе савӑнса шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Яланах хаваслӑ та ырӑ, чунупа ҫамрӑк пул, чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр, пирӗн тӑван кил ӑшшине упраса нумай-нумай ҫул пурӑн. Ачусен тата мӑнукусен пархатарне ӗмӗр-ӗмӗр курмалла пултӑр. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр. Ҫапла саламлаҫҫӗ хӗрӗсемпе кӗрӳшӗсем, ывӑлӗпе кинӗ тата вунултӑ мӑнукӗ. Ҫӑмӑл мар ҫав пурнӑҫ ҫулӗ, кайрӑмӑр ӳссе тухса. Асӑмрах аннеҫӗм килӗ, куҫ умне тухан шуса. Асӑмрах аннеҫӗм килӗ, куҫ умне тухан шуса. Ҫунат сарса вӗҫеттӗм тӑван киле ҫитеттӗм, аннеҫӗм сана курма, ӑш сӑмахсем калама. Аннеҫӗм сана курма, ӑш сӑмахсем калама. Савӑнса яла утатӑп, авӑ тӑван укӑлча. Аннене курма васкатӑп, ешерет умри пахча. Аннене курма васкатӑп, ешерет умри пахча. Ҫунат сарса вӗҫеттӗм тӑван киле ҫитеттӗм, аннеҫӗм сана курма, ӑш сӑмахсем калама. Аннеҫӗм сана курма, ӑш сӑмахсем калама. Аннене чунтан саватӑп, куҫран пӑхса юратса. Пулӑшма ӑна васкатӑп, вӑл куляннине туйса. Пулӑшма ӑна васкатӑп, вӑл куляннине туйса. Ҫунат сарса вӗҫеттӗм тӑван киле ҫитеттӗм, аннеҫӗм сана курма, ӑш сӑмахсем калама. Аннеҫӗм сана курма, ӑш сӑмахсем калама. Аннеҫӗм, анне, ак анне, Ялан эсӗ чӗрере, аннеҫӗм сана анне. Тавах ӳстертӗн пире, аннеҫӗм сана анне. Тавах ӳстертӗн пире. Шӑмӑршӑ районӗнчи Асанкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Николай Николаевич Карпова хаклӑ та юратнӑ аттене, асаттене, мӑн асаттене ҫуралнӑ кунпа 85 ҫул тултарнӑ ятпа чӗререн саламлатпӑр, вулатпӑр черетлӗ ҫырура. Улӑп пек ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр, тӑнӑҫлӑх тата телей сунатпӑр. 1900 алсакӑрмӗш ҫулта аттепе анне пӗрлешсе пурнӑҫ ҫулӗпе пӗрле утма пуҫланӑ. Иккӗшӗ те вӑрман хуҫалӑхӗнче, колхозра вӑй хурса ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Шел, тӑватӑ ҫул каялла мӑшӑрӗ Раиса Кузьминична Карпова чирлесе пурнӑҫран уйрӑлчӗ. Ҫапах та атте пуҫне усмасть, хӑй урипе хӑй утса, хӑй аллипе ҫисе пурӑнать, ачисене, мӑнукӗсене кӗтсе илсе ӑсатса ярать. Вӗсем пӗрле пурӑнса пилӗк ача ӳстерсе пурне те вӑй-хӑват парса вӗрентсе кӑларнӑ. Эпир аттене юбилейпе саламласа ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Тепӗр хут мӗн тери юратни, хаклани, хисеплени ҫинчен калатпӑр. Ӑшшӑн саламлаҫҫӗ ывӑлӗ, кинӗ, хӗрӗсем, кӗрӗвӗсем, тӑванӗсем, тӑхӑр мӑнукӗпе ултӑ кӗҫӗн мӑнукӗ. Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче Пӗр чӑпар куккук шӑппӑн авӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Пӗр чӑпар куккук шӑппӑн авӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Ан хуҫӑр-ха хурӑн туратне. Куккук ӑҫта ларса авӑтӗ? Ан хуҫӑр-ха анне кӑмӑлне, Эпир кайсан кампа йӑпанӗ? Ан хуҫӑр-ха анне кӑмӑлне, Эпир кайсан кампа йӑпанӗ? Виҫҫӗлле явнӑ чӗн йӗвенне Мӗншӗн сӳтӗлмелле тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫуралса пӗр килте ӳссе Мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫуралса пӗр килте ӳссе Мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче Ан йӗр-ха, анне, шӑл-ха куҫҫульне, Хурлӑхлӑн ӑсатрӗ вӑл пире. Ан йӗр-ха, анне, шӑл-ха куҫҫульне, Хурлӑхлӑн ӑсатрӗ вӑл пире. Совсем скоро. отметит свой юбилей житель деревни Байсубино Красноармейского района Петр Николаевич Яковлев. 26 июля нашему любимому папе, дедушке, прадедушке исполняется 80 лет. За свой долгий жизненный путь Петр Николаевич сделал очень много. С женой Тамарой Михайловной вырастили пятерых детей, помогают поднимать на ноги 12 внуков и двух правнуков. Отметили золотую свадьбу. В любви и согласии они прожили в браке 53 года. 28 лет Петр Николаевич отдал службе в армии. Вернулся в родную деревню, трудился старостой, проводил газификацию, восстанавливал пруды, во всех делах был первым. Папочка наш дорогой, восхищаемся тобой. Будь здоровым ты всегда, невзирая на года. Мы тебя любим, гордимся тобой. Твои дети, внуки, правнуки. Распустилась черемуха, нарядилась невестою, на душе неспокойно так, не найду себе места я. Расскажу я черемухе, что влюбилась я по уши. Ах вы ночи весенние, да чего же хорошие. Ах, черемуха белая, сколько бед ты наделала. Ах, любовь твоя смелая, сумасшедшей была, ароматом дурманила, только сердце поранила. Я ведь знала заранее, это только игра. Вот стоит, чуть качается от любви, словно пьяная. Ах, черемуха белая, голова раскудрявая. Ах, любовь скороспелая, отцветет и забудется. Мне сейчас хорошо с тобой, а потом будь что будется. Ах, черемуха белая, сколько бед ты наделала. Ах, любовь твоя смелая, сумасшедшей была, ароматом дурманила, только сердце поранила. Я ведь знала заранее, это только игра. Най-най-на-на-на-на-на-на. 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 Ах, черемуха белая, сколько бед ты наделала. Ах, любовь твоя смелая, сумасшедшей была, ароматом дурманила, только сердце поранила. Я ведь знала заранее, это только игра. Ах, черемуха белая, сколько бед ты наделала. Ах, любовь твоя смелая, сумасшедшей была, ароматом дурманила, только сердце поранила. Я ведь знала заранее, это только игра. Салам сире телевиденинче тӑрӑшакансене. Эпир паянхи ӑшӑ кӑмӑллӑ салама Ҫӗрпӳ районӗнчи Чиричкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ те ҫав ялтах пурӑнакан хисеплӗ те ӑшӑ кӑмӑллӑ тӑванӑмӑра Алевтина Яковлевна Петрова патне яратпӑр. Ҫулталӑкӗпех вӑл пире хӑйӗн лартса туса илекен тутлӑ ҫимӗҫӗсемпе савӑнтарать. Пирӗн тӑванӑмӑр хӑй пуррипе пирӗн кӑмӑла ҫӗклет. Унӑн сӑпайлӑ та ырӑ сассине илтес килсех тӑрать. Сумлӑ юбилей кунӗ ячӗпе эпир санӑн тӑванусем Валерий хӑйӗн ҫемйипе, Галина ҫемйипе, хӗрӗ Валя, ывӑлӗ Андрей хӑйсен ҫемйисемпе тата ытти мӗнпур тӑванӗсем ӑшшӑн саламлатпӑр. Пурӑнас кун-ҫулу вӑрӑм пултӑр, сывлӑху ан хавшатӑр, упра хӑвна. Пурнӑҫ ҫулӗ ҫинче йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме Аслӑ Турӑ пулӑшса пытӑр. Ҫулусем малалла кайсассӑн та чуну хальхи пекех ҫамрӑк юлтӑр. Эпир сана тӑванла чунтанах юрататпӑр, юрӑ саламӗ парнелетпӗр. Тата эпир пӗтӗм Чиричкасси ялӗнче пурӑнакан ял-йышӑмӑрсене, тӑвансене, паллакансене пурне те тав тӑватпӑр. Аля тӑванӑмӑра пушара пула нушана лексен ӗҫпе те, укҫапа та пулӑшнӑшӑн халӗ те пулӑшаҫҫӗ вӗсем. Ҫӗре ҫити тайма пуҫ. Тав тӑватпӑр пурне те ырӑ кӑмӑл, хисеплӗ пулӑшу пани сирӗн пурнӑҫра савӑк кӳтӗр. Ҫавӑн пекех ырӑ ял-йыш, кӳршӗсем, тӑвансем пурришӗн чунтан савӑнатпӑр эпир, унӑн ҫывӑх тӑванӗсем. Савӑнса юрлар-и, сумлӑрах пурӑнар-и, Турӑ панӑ ҫутӑ ҫӗр ҫинче туслӑха упрар-и, ял-йыша хаклар-и, туслӑхпа хитре ҫак ҫут тӗнче. Ҫак юрӑри сӑмахсемпе тав тӑватпӑр эпир Алевтина Яковлевнӑн пур йышлӑ тӑванӗсем, пирӗн тӑванӑмӑра инкеке лексен пулӑшу панӑшӑн. Хаклӑ тӑванӑмӑра вара Алевтина Яковлевнӑна юбилей ячӗпе саламласа ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр. Мӗн сунар тӑвансене, мӗн калар тӑвансене, чун-чӗре хушнипе ал парар тӑвансене. Час-часах тӗл пулса явӑнса калаҫар, хӗвелпе ӑшӑнса пӗрле пурӑнар тӑван. Тӑван таварпа пиҫнӗ темелӗхрен, тӑван нумай пулни пит аван иккен. Пӗрле ӗмӗр-ӗмӗр пурнар савӑнса, юлашки чӗл ҫӑкӑра пайлар тӑванпа. Мӗн сунар тӑвансене, мӗн калар тӑвансене, чун-чӗре ыйтнипе ыр сунар тӑвансене. Тӗнчене ҫутатар, ҫӑлтӑр пек ялтӑрар, пӗр ҫулпа ҫеҫ тӑван, такӑнмасӑр утар. Тӑван тӑварпа пиҫнӗ темелӗкрен тӑван нумай пулни пит аван иккен. Пӗрле ӗмӗр-ӗмӗр пурна савӑнса юлашки чӗр ҫӑкӑра пайлар тӑванпа. Мӗн сунар тӑвансене, мӗн калар тӑвансене, чун-чӗре хушнипе тав тӑвар тӑвансене. Тӑванлӑха упрар, телейшӗн савӑнар, пӗр-пӗрне юратса ӗмӗр пулӑшар тӑван. Тӑван тӑварпа пиҫнӗ темелӗкрен тӑван нумай пулни пит аван иккен. Пӗрле ӗмӗр-ӗмӗр пурна савӑнса юлашки чӗл ҫӑкӑра пайлар тӑванпа. Мӗн сунар тӑвансене, мӗн калар тӑвансене, чун-чӗре ыйтнипе пуҫ таяр тӑвансене. Куҫран куҫа ҫеҫ пӑхса Ӑшшӑн ял-ял кулать. Савӑк юрӑсем пӗрле шӑрантарар тӑван. Тӑван таварпа пиҫнӗ тенӗлӗхрен тӑван нумай пулни пит аван иккен. Пӗрле ӗмӗр-ӗмӗр пурнар савӑнса юлашки чӗл ҫӑкӑра пайлар тӑванпа. Тӑван тӑварпа пиҫнӗ тенӗлӗхрен тӑван нумай пулни пит аван иккен. Пӗрле ӗмӗр-ӗмӗр пурнар савӑнса юлашки чӗл ҫӑкӑра пайлар тӑванпа. Тӑванпа. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрне кунччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр сире чипер юлӑр.